tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ka nya vinyaɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Welcome to KFTV Kaman How program on our film music tagline n yɛra mi yɛ kpɛŋ ŋɔ ka ti mali anything concerning movies and music ka ti analyze di tirana ni di zaɣa pala ti tooi mali li wuhira na ti program ŋɔ zuɣu. I mean n nyɛla new to this channel, n yɛla yaa n nyɛla ŋun gbaai ti ya subscribe ma ka dihi belli ka nyɛ one of the people ban nyɛri ti content anytime ka ti drop good contents like an yɛn yuli shɛli ŋɔ ka n yɛra ye. This episode is brought to you by Poppy Trades. N tiɛha bi nyɛla ninvuɣu shɛba ban be into cryptocurrency n bala maa, Bitcoin nyɛli, Bumbo coin nyɛli, even the din na bi launch gba, Pi di zaa, if it is available at any time, bi nyɛla ban gba zaa yɛn niŋdi di services nimaani, whether a bɔrila cash bee di yɛn nyɛla bank transfer, any amount kɔɔlimba bani mali dihi tabili ka ka an yinsi di puuni. So Poppy Trades n tiɛha Bitcoin mini a binshaɣu kam yɛli bɔra, a yi chaŋ nimaani, di nyɛla din yɛn mali ta. A yi nyɛla new to this channel, ti ka subscribe ka dihi belli pahi ti anytime ka ti drop contents, a nyɛla ŋun yɛn nyɛli. Welcome back to Film Music Tagline, and in studio ŋɔ ni min baan so n biɛni, baanga with sexy voice ni sexy tiɛngi laa maa, ŋun nyɛ ŋuni o nuu ni hit maker and din daa ʒiya na daaroomi yɛltɔɣa maa baŋ ti niŋdili shɛm. Kpɛŋ ŋɔ he's here ni ti lan zaŋ bin pala n taana. Di nyɛla music video ka ti ʒini kpɛ ni ti premiere. Artist maa nyɛ Matt Boy, Matt Boy from Karma Music. Chɛ ka ti niŋ o maraba ka wum o mali shɛli ni o zaŋ ti ti. Matt Boy, a maraba. To, yɛn kuli mana. Ti niŋda maraba kanna Film Music Tagline on KFTV. It's all about a new banger, then trailer mini the cover trend on social media zuŋɔ daba hali n gba nyɛli yili palli yɛltɔɣa, the title maa kan tam. So before ka ti start, who is Mad Boy? Ka ti ku niŋli jojo, a yi zaŋ amaŋ wuhi salo maa ka ti lan labina. To, Mad Boy, as an ku nyama ka n ʒiya shɛm maa, Karma Music puuni ka Mad Boy yina. So and it's not necessary kaman n wuhi ni bɛ shɛli bee agbaya, but Karma Music n dɔɣi Mad Boy. Mad Boy, so silimiinsili n bala, a yɛn translate li wula yin bala? The meaning? No, a hankali maa, an yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, di ŋmanila di wuhiri ma maa an ʒiri ma kuni luɣ shɛli polo. A bɔri ni n wuha kaman Mad Boy ma Mat maa ni jɛndi yi shɛli na ka a bɔri ŋɔ. Ka chɛ man nyɛlila sɔŋ sɔŋ laasabu. Niriba sɔŋ. Pam ka a ko nyɛlila niriba pam to n diri ma fiila concerning la yɛltɔɣa maa, but Mat, n ba yuli Munkaila. Ka n ma yuli booni Afishata, ka n ma maŋ yuli booni Taufik. Oh, gbaagi. So a nyɛ din yi luɣ an ku yɛli yu maa gahindili, nyɛ yu Mat karigi maa n-nyɛli. yiya. So n suuna yuli n ku nyɛli. Yeah, din ni ka di yina. Alright. Boy maa ŋuna maa maŋ di pun mi ka A n yɛla. bidibgi yɛltɔɣa din chɛ ka n bi lan bɔhiri maa, amaa yi say girl and kofi say boy maa ŋɔ. To din bɛ daa pun wuhi tili Mad Boy, o zaŋ o maŋ wuhi viewers yi ban ʒiya yuundi tina. Okay, Mad Boy, this new banger din yirina ŋɔ maa n taali, is it, it's a music video, right? Yeah, So for sure. the audio maa, when ka di daa release, ka what time ka di, how long ka di take ki to make the video ka di kan? Okay, audio maa gba na bi yina gba. Okay, so di ko yɛn yim na Di with ko yɛn yim na with video. Okay. Yeah. Okay, to before ka ti yɛli n taali yɛltɔɣa, ti ko yɛn labisila ti mini ti viewers nyaanga biɛla, because n gba nya TV zuɣu, especially ni tooi nyɛ a yili shɛli ka bi ŋmɛri pam nyɛ, I mean, 1 Naira yila n nyɛli. Yeah, o To o nuuni. Yeah, So la music video shɛli din yirina ŋɔ maa, ni bom ni niriba di anfaani, how long ka a niŋ system maa ni bee kama ka a tooi mekiri yila dini nyɛ a kama an kpahim maa ŋɔ n pahiri a video dibaala? Ŋɔ n pahiri n video dibaata. Dibaata? Yeah. Okay. Ŋɔ n pahiri n video dibaata. Okay. Yeah. Alright, so ŋun ŋmaa video maa ka ŋun direct? Gomash. O maa shee ŋmaai ŋuni n ŋmaai ka lan direct eh ka engineer ŋun program li. Kaman wula Obe eh Obe okay okay so eh it's about o nuuni bee eh n taali a yili kuri maa like it's one of my favorite so di chɛmi ka always ti ni ʒini ŋɔ maa dini n kanna to my mind so n taali directed and shot by Gomez produced by Obey Beats so ti yɛn niŋ shɛm ti mali yɛltɔɣa pam bee fiila pam ni ti mini Mad Boy di ka ti ni ʒini ni ti premiere n taali music video maa we just go to see the trailer ka labina ti yɛli di yɛltɔɣa in some few minutes ka zaŋ video maa taana ka a diri di anfaani. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Karma music. I love Mad Boy. A band on the beat. Mimi ni tum taali shɛli ka yuri mi je soli n-niŋ maa. Yura yi tum taali shɛli kam limsi wulo bee yi yɛli maa. Ka n tim sandaani n tuwa ma ka n tim sandaani n yɛla yɛla sandaani iye. Chɛli n taali m paŋ. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Okay, what a wonderful trailer. Trailer maa maŋmaŋa ni nyɛli maa nyɛ ŋun yuuni ŋɔ n dihi tabili ni music video maa full length maa maŋmaŋa a gba yi nyɛli ka so yɛn yɛla ni di nyɛla din yɛn n viɛli pam. Okay, kam kam kama bee a yuli maa Mad Boy, Mad Boy. Before ka ti ŋmɛ music video ŋɔ maa n wuhi salo di startiri n nyɛ din nyɛ n taali ka di startira n nyɛ ka paɣasari bihi ayi biɛni ni something maybe din chaŋ tooni ka ti understand it. Can you explain briefly how you wrote the song and concept maa din yɛn nyɛ shɛm n ti ti? Okay, song maa ŋɔ di kuli nyɛla paɣa mini doo yɛltɔɣa kaman bɛ ni yɛn be shɛm bee bɛ ni be duu puuni shɛm a nya li amaa mi zilli mini nyina ni kuli beni maa di zabirimi ka tɔɣisira so paɣa mini doo ku tooi beni ka zabili bi kana bɛ sunsuuni but a yi kana ti lihi zab shɛŋa tooi be paɣa mini doo sunsuuni ka bɛ zabiri gba ka bɛ yi bɔhi Bee nyin ŋun ʒiya na a nya bee nyin ŋun goori ba maa, ban maŋmaŋ bi yɛra daliri shɛli din tahiri Shiitaani maa na. Bee bɛ ku yɛn zabirimi ka bɛ main focus ka di chaŋ ti busy one binshɛɣu ka di pala dini n-tuɣili ba. A understand ya? Ba di di yɛn nyɛla kaman bɛ di yɛn kaman bɛ zabira ka ŋunbala maa ka o yɛli ŋunbala maa fault ni nyɛ shɛli. A understand ya? Ka o gba zaa shiri accept li. Ka sandaani tim. A yɛn nyami ka biɛhigu maa labina nti dɔni bom a understand ya but di niŋ ka lala yɛltɔɣa bi kana bɛ sunsuuni a understand ya so n ŋmɛlimi kaman to educate both man and woman a understand ya kaman it's not di pala kaman a yi tim sandaani a nyɛla ninvuɣ chɔɣifu no ka lala n-nyɛli. I understand yeah. Yeah. A yɛltɔɣa ŋɔ wuhirimi ni kaman full video maa is about paɣa mini doo yɛltɔɣa ka bɛ yɛra ni di tooi zooya ka ti ti binshɛɣu yi niŋ m ma nim ŋɔ n-nyɛ ban su sandaani ni pumpɔŋɔ a yi nya ka di nyɛla nyin gba n-nyɛrigi paɣa maa ni a yi tim sandaani di bi leeri a do chɔɣifu di mi bi piiri a shɛli. Laa ka music video maa yɛra bee ka video maa yila maa maŋmaŋ ni yila maa maŋmaŋ yɛltɔɣa n bala so ka concept maa gba zaa chani dolli okay short synopsis about music video maa n bala ti ku yɛn chaŋmi ti zaŋ music video maa taana ka a yuli li fully ka ti labina ti nyɛ ti ni yɛn shihi shihi di yɛltɔɣa pam ka ti labina ti nyɛ ti ni yɛn shihi shihi di yɛltɔɣa shɛm di saha because dini n ʒili ti So din chɛ ka 3G ni ti chaŋ off n gbaari binshɛŋa ti bɔri ni ti bini maa niŋ short. Let's go and watch it ka labina. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Karma music. I love Mad Boy. Bad on the beat. M bi mi ni tum taali shɛli ka yurimi je soli n-niŋ maa. N yura yi tum taali shɛli kam dimsi wulo bɛ yi yɛli maa. Ka n tim sandaani n tuwa ma ka n tim sandaani n yɛla yɛla sandaani iye. Chɛli n taali m paŋ ma niŋ a shɛli kam chɛli n taali m paŋ ma tuma taali chɛli n taali m paŋ ma yura shɛli kam kula baali chɛli n taali m paŋ ma niŋ a shɛli kam chɛli n taali m paŋ ma tuma taali chɛli n taali m paŋ ma yura shɛli kam kula baali yura nyini nyɛ nimbila an je shɛli la n ku saɣi niŋ an bɔri shɛli ka n yɛn niŋ baby yeah. N tuami n ŋmɛmi yɛlli yiri baby n tuami n ŋmɛmi yɛlli yiri baby nyini nyɛ my one and only nyini nyɛ suuni gulli baby baby I'm so sorry oh baby oh baby I'm so sorry Chɛli n taali m paŋ ma niŋ a shɛli kam chɛli n taali m paŋ ma tuma taali chɛli n taali m paŋ ma yura shɛli kam kula baali chɛli n taali m paŋ ma niŋ a shɛli kam chɛli n taali m paŋ ma tuma taali chɛli n taali m paŋ ma yura shɛli kam kula baali. Love is a reality that comes with all possibilities. When it kicks in, it sometimes kicks out. And when that time happens, this is what you see. Chɛli n taali m paŋ ma niŋ a shɛli kam chɛli n taali m paŋ ma tuma taali chɛli n taali m paŋ ma yura shɛli kam kula baali chɛli n taali m paŋ ma niŋ a shɛli kam chɛli n taali m paŋ ma tuma taali chɛli n taali m paŋ ma yura shɛli kam kula baali. Tum ni tum beri ka zia n bori nyɛm kpɛ heaven. Kaman how wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Wow. Such a nice and marvelous presentation. I will la music video ma. Nta picture quality min binshɛɣu kam is on point. This time I even the northern region be to do one music videos. Din ŋmaabu maa mini nɔŋ polo dini maa di ŋmana diri ka difference. Because music video maa din ŋmɛ ka ʒiri quality shɛli maa ni directions maa mini act maa ni chaŋ shɛm maa ka so yɛn yɛla ni di chaŋ. N nyɛla paɣasaribili so dinni wula ka ti yɛn di o fiila ka before ka ti tuɣi n bɔri wula ka Paɣasaribili so. Yi zaŋ paɣasaribili so ŋmaai video maa doo yɛla n bala. Paɣasaribihi ayi ka ti zaŋ ŋmaali so n bi jɛndi baŋ a Ŋun nyɛ main a paɣa maa because din nyɛ ka a mini so Oh, okay. A bɔro mi. So wula O ka malila yidana. Okay, no ma yidana. Ko la di ya ni. Man javri n jeni n kpɛri doo yili ni yɛltɔɣa ni ka di ti nyɛ bini. Okay, let's go back to the music video. Ti nyɛ concept maa ni chaŋ shɛm pam ka ti nyɛ kama di shiri tailor story shɛli a ni di yɛli maa, but n bɔmi ni n bɔhi question ŋɔ before ka ti labina ti yɛli visuals maa yɛltɔɣa. We'll start with the production in the studio. It's produced by Obey Beats. And a yɛli ni a third music video n bɔŋɔ ni nyɛ shɛli ka audios biɛni, and it's like almost all is being produced by Obey. Why so? Because N tooi nyari ka artist yila nima ka di change but I have the feeling n tooi nya ka a yila kam is produced by Obey. What is the connection? Okay, connection maa ni nyɛ shɛm nyɛla sometimes I'm happy working with someone who understand me. Okay. I understand yeah. Okay. First thing maa ni nyɛ shɛli n bala maa kaman ŋun bi lihi ʒe maa talent. Okay. I understand yeah. Because Obey, if I'm working with Obey, n bɔri n ŋɔ, n bɔri la ŋɔ. Okay. I understand. Bee ka n ku be yiŋa ka ŋun maŋmaŋ ti call ma, Ei chɛli yaɣa be, oh m be yiŋa. Oh kamina studio pumpɔŋɔ a gba aya ka n kana. Hali man na mini be Accra ka o be ŋmɛ beat ka WhatsApp li ti ma na in Accra. N doo stay din beat ŋɔ n-nyɛ wula ka ti yɛn niŋ li. Okay. I understand. So o ni niŋdi ma shɛm maa it motivates me. Okay. I understand. So and o mi na ʒi n-ŋmɛ binshɛɣu you know daadam tibili ni yɛn wum li ka bi deeri li. Okay. No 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 no. Okay. So hali yi mali mind a n yɛn chaŋla studio shɛli ti ŋmɛ yila n yɛn ʒimi maybe ka o ti niŋ binshɛɣu ka di move ma. Okay, that means ninsalisili shɛli din be a mini o sunsuuni di din chɛ ka a yɛli poli a ni mi la ni ti yɛli yilli maa yɛltɔɣa audio production maa video production a third video m-bɔŋɔ I mean one another dini maa it was being shot and directed by Gomash second one maa Ganasco and third ka Gomash lan niŋdi ŋɔ maa o gba zaa ti yɛn yɛl o yɛltɔɣa wula n-nyɛ Ka a lihi video maa wula ka Eh no di bala laa zuɣu ka n bɔri n bɔri mi ya so beni din tooi bali ŋɔ ka ni alaha ka a yura A'a Alaha nyɛ ni lihiri maa alaha video I understand no n bɔri ni n nya din tooi ku nyɛ because ya ŋɔ nyaanzuɣu a ti ku nya ka so dahi shɛli polo di yɛn tooi ku nyɛla ŋɔ alaha m-be di saha ka So ka di wuhirimi gadam ni ku ŋmaari a naa sani maa alaha n-nyɛ li. Dini maa a ma di ŋɔ a ma o gabira o gabira A ni tooi kali o ni ŋmaai video shɛŋa a naa sani. Even as at n ʒiya ŋɔ o ni ŋmaai video shɛli Man gba gabiya o ni ŋmaai video n gabiya Okay, let's forget of because Ghanasco ŋmaai zaɣ yini. Okay, let's forget of we are talking about Mad Boy here. Yeah, for Okay, sure. so pumpɔŋɔ ti ku yɛn yɛlila jo niriba maa bee ban yuunda lala yilli ŋɔ maa platform din ni platform zuɣu din zuɣu ka bɛ yi bɔri ka bɛ ni tooi nya li. For now ti di di yibina yɛltɔɣa ni ka ti na be di zuɣu ka ti na bahi trailer maa ba video maa ti ku yɛn bahili YouTube first video maa a yi ku yɛn lihila a yi kpe YouTube a ni nya li and audio maa mi Audiomack. Okay. I understand. Other platform maa we still work on. Na work on. Ti work la on ni ti nya other because hali a yi platforms. lihi gba ti yili shɛli na ka other platforms maa ni. Apart Di ku from bela audio audio mark mark ni puuni. YouTube. Yeah. Okay, and So- even even that is okay. Maybe if to work boom boom play beni That and is it. other Google platforms okay. In to zaŋdi i yila nim maa n bahiri di zuɣu. Okay, that is Mad Boy for you. Di nyɛla n taali video and audio premiere on Film Music Tagline KFTV zuɣu. Amit, a ni tooi ti ti number shɛli maybe so yi bɔri link maa on WhatsApp On bɛ yɛn WhatsApp. n bɔra shɛli zuɣu bee bɛ yɛn text shɛli zuɣu. Ah, okay. 024 024 866 866 8116. 8116 Yeah. 024 866 8116. Okay. Yeah. Din chɛ ka n chɛ o boli maa shɛba beni bɛ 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 de bɛ yɛla to pam. Pahiya suɣulo o ni boli maa ŋun bɔri yilli maa o yɛn send a la link ka bɛ bɛ manim maa gba because sometimes n tooi ku boli ŋɔ maa ka manim maa ti n du n kundi line maa zuɣu ka a bi lan yɛli. A yɛn ni tuhi o maa No, dua. no, No, you sometimes you Binshɛɣu understand beni a, something but ah. a bɔri ni di ŋmani mani n-yɛli li. Because n manima bee ka la man manim m-bala so din sa Okay, let's forget of it. Let's forget of it. What is the way forward? Kaman after ni bahi yila maa. After like Oh, bo ka ti yɛn expected okay. from Kama Madu? music, you know, lala bini maa di di ku zimsimi. I know kaman ni ʒiya ŋɔ I have to answer that question. No. I understand. Shee mi ku be on the surface level because n PRO beni mi ŋuni m-mali ŋɔ bana n-gbubi lala information maa ni bɛ yɛli kaman ti ni yɛn chaŋ shɛm ka chaŋ shɛm but Okay. left to me the artist I understand yeah, but they have given me that they want good things. Okay. They want good song. Okay. I understand yeah. So I should think. I should come out with good thing. I understand. Yeah. So ma mi mi kama kama music tin na ʒi saha shɛli tin ʒiya ŋɔ maa wherever binshɛɣu kam ni yɛn yihina di tu ni di viɛla. Okay. I understand. Yeah. Left to the management team ka ti nya wula ka di yɛn pushi li ka salo maa deei li. Karma Music label maa n daa ti wum one of your interviews on radio ki describe bee ki yɛri how big that company bee yi mali niya ni di nyɛ shɛm. As at now yi niriba ala n-nyɛ ya like how many artists ka bi manage on la bini ŋɔ maa zuɣu bee yi daa yɛri ka di ŋmani actors bee movie makers gba ni tooi ti pahi di zuɣu bee nyin na kuli nyɛ the only Ok, ti ni na n-ʒi saha shɛli ŋɔ, Karma Music, mani n-na kuli nyɛ di sitiya m-bala maa. But bɛ daa di fiila, a ni yɛli maa n teei ya, bɛ daa di fiila ka di wuhiri ni kaman bɛ aim pala n ko ka bɛ ku yɛn gbuba. I understand ya, more are yet to come. So hali man maŋmaŋ gba, it's a wake up call. I understand ya, n ʒiya ka di nyɛla kaman n ko ka bɛ yɛn gbuba, so I should N ku yɛn niŋdila n suhu ni bɔri shɛm no lailai I understand ya so di tu ni man maŋmaŋa n work harder I mean I understand ya yeah so for now ŋuna n kɔŋko n na be di puuni so bɛ mi na mali plans ka di chana. Okay, it's about n taali video and audio premiere ka ti mali tiri a na ka n ku yɛn zani kpɛ ka kpaŋsa a yi kpɛ YouTube ni n ti taipi a yi taipi mad boy bee anything related to karma music a ni nyɛ bi platform maa bi yila nim zaa bɛ dinni bɛ yila ŋɔ maa di maŋmaŋ n nyɛ n taali so ti ni boli namba shɛŋa maa a ni tooi n WhatsApp na din share a link but dimiya suɣulo we will sharing only link because shɛba bɛni ŋun ku bɔmi ni a send o video maa WhatsApp pahi suɣulo link maa nyɛla din mali tabi sɔŋ n zaŋ ti artist maa maŋmaŋa a yi doli link maa n kpɛ din ni ka o yɛn diri di anfaani gari o di send li ti a through WhatsApp straight maa so mad boy like A final words mini a ni yɛn qualify shɛm ka ti drop yila maa once ka chɔsi. Di tu ni m puhi pam ka paɣi KF TV for the opportunity shɛli bɛ ni zaŋ n-ti ma you know ni n yɛli ka salo maa wum n damli. Secondly, di pala man di mi hali ti zooya a nya ba ka bɛ ti ku boli ma ni n kana ti zani you know n di fiila about karma music. Yeah, so n puhiya pam ka paɣi. Thirdly, you know, team maa di zooya. I understand ya bo. I mean, yila ni be shɛm maa di ŋmanila kpalaŋa ka ninvuɣ yino tuma n-nyɛ li. I understand. So team maa ti zooya. N ku tooi kali yuya ni n niŋ bɔmbɔ. PRO beni, Baʒini, Maru Maru, you know, a lot of them they are, I understand ya bo. Bra yaw no banim maa zaa. I can and especially n di yɛn tam obey. Okay. Di tu ni n puhi ka bi kura lari. So obey, you know, Prince, Money Prince nim zaaha, Bra Yao, Power, oh, a lot of ni n yɛn boli yuya maa n ti bi boli so. Baɣa ni ti gbaaga. Okay, time with Mad Boy n taali video and audio premiere ka ti zaŋ ti a na ŋɔ maa ka n yɛri a ye a nyɛla new to this channel bee a yoli ku join li mi ti ka a subscribe ka dihi belli anytime ka ti drop content a yɛn nyɛla one of the people ban yɛn tooi nyari ka n lan teeri a ye this episode is brought to you by Poppy Trade they are into Cryptocurrencies, Bitcoin mini di yɛligola zaaha, binshɛɣu kam din nyɛ liɣiri yɛltɔɣa ka doli pɔhim, a mini ba pɔha yi yo taba darigi karinli, bɛ nyɛla ban yɛn mali a bukaata n-zaŋ ti a. Bɛ numbers nyɛla din be screen maa zuɣu, a bɔri di ninneesim, a ni tooi call ba ka a mini ba diri fiila ni nyɛ shɛli kam. Ti yɛn chaŋmi ti deei music video maa bee din nyaaŋa ka a yi bi lahi nya ma n yɛri a mi n yuli m-booni Abdul Basit Kwechire as your host Siba Hadi n-nyɛ camera man Yusuf Abu Turzong our noble producer ŋuni n-sɔŋdi ka ti maandi yɛla maa zaanda on KFTV a Kaman How program zuɣu. Ti chɛbisiya. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ki nya vinya dan ka ye tum la 247. Kaman how? Karma music. boy. A band on the beat. M mi ni tum taali shɛli ka yurimi je soli n-niŋ maa. Yura yi tum taali shɛli kam dimsi wulo bee yɛli maa. Ka n tim sandani ni tuwa ma ka n tim sandani ni yɛla yɛ sandani. Iye. Chɛli n taali m paŋ ma niŋa shɛli kam. Chɛli n taali m paŋ ma tuma taali. Chɛli n taali m paŋ ma yura. Shɛli kam kula baali. Chɛli n taali m paŋ ma niŋa shɛli kam. Chɛli n taali m paŋ ma tuma taali. Chɛli n taali m paŋ ma yura. Shɛli kam kula baali. Yura nyini nyɛ nimbila. An je shɛli la n ku saɣi niŋ An bɔri shɛli ka n yɛn niŋ baby yeah. N tuami n miami yɛlli yiri baby N tuami n miami yɛlli yiri baby Nyini nyɛ my one and only Nyini nyɛ suuni gulli baby baby I'm so sorry. Oh baby, oh baby, I'm so sorry. Chɛli n taali m paŋ ma niŋa shɛli kam. Chɛli n taali m paŋ ma tuma taali. Chɛli n taali m paŋ ma yura. Shɛli kam kula baali. Chɛli n taali m paŋ ma niŋa shɛli kam. Chɛli n taali m paŋ ma tuma taali. Chɛli n taali m paŋ ma yura. Shɛli kam kula baali. Love is a reality that comes with all possibilities. When it kicks in, it sometimes kicks out. And when that time happens, this is what you see. Chɛli n taali m paŋ ma niŋa shɛli kam. Chɛli n taali m paŋ ma tuma taali. Chɛli n taali m paŋ